Gaeilge Weekly is brought to you by Learn Irish Online. For way more shows, videos, podcasts, and courses for learning the language, head to learnirishonline.com or patreon.com/learnirishonline. Hello, mods and wa, fása chuig an show, lethar treis chéinteag an show is Seville. Mods and Céadaoin an níola is fihid de bhí meán fóver gábhils fihicuig agus mise ag tafadú. Dúireach níos trónama más rud é gúil tú géisteach bíoganín níos déine. Tá súlam gúil anneo agus gúil an teachtain seo ag dulga chiintach fad dit agus gur míle mad marscanach as a bheith tíolnasteach chuig Gaeilge Weekly agus lá ór nó thart lá ór a chathú lumsa liam.learnirishonline. Tá mé feabhas as an taicteocht mar é gcónaí. So, inneo an Podchraoltaí, tá mé gur leirt beaganín faoi Podchraoltaí. So, tusa go mbeidh sé seo beaganín matrixí is dócha agus ag brisú an fortháil ag leirt faoi Podchraoltaí Podchraoltaí. Ach, siúrad ará mé géirí déanú le tamil bhí sé mar lista just ais smuointí le gabhas fé cúig agus smuointí Madra le hagrán sa phraúla a Gaeilge Weekly. Bhí mé géirí dúrasteach seachtain amháin Podchraoltaí agus an grá atá am Podchraoltaí agus cin fá, sa ré digital seo, sa ré inis le AI agus leis an méid so rudí fíor chasta agus fíor dachar hon tuiscint le statisticí agus AI agus algorithms agus an méid technoliacht a bhíon mud agus cin fá ó bhfuil cean sin na rudaí is mó agus cean sin na rudaí is tócha is popular timpeall down ná Podchraoltaí rud atá fíor simplí ní len ach beirt nó fiú Podchraoltaí sa le seo solo podcast ní leach duine amháin just ag leirt is se i mic agus sin é ní len ach chora de gná cén fá sa ré seo, sa ré digital seo leis an méid sin technoliacht ó bhfuil an rud seo Podchraoltaí fós chomh cáú agus fós go mína méid sin daoine ag éisteach leis an rud seo. A thosaí beidir 10 mbliana ó hin, 5 bliana go hin ceapam an chéadóir a thuúla mé an focail podcast nó Podchraoltaí i me héal bhí sé thart ar beidir gabhfuil sa de nó thart ar an líon sin agus fiú an am sin bhí sé níos mó just radio shows agus leis an idirlínas gachar eile bhí tualáí de churmach agus bhí daoine an is tócha éisteach siar leis na seóna agus chuir siad an focail Podchraoltaí ar thu a ceapam. Ní éist mé le mo chéad is tócha independent podcast nach raibh buinte leis an radio gotí nuair bhí mé beidir 3 bliana déag díos nó 4 bliana déag díos sos rud nua é seo. Atá ann le beidir 10 nó 2 bliana déag anús. So, is tócha más muoine faoi mo fós tain. Ein duna nachhfuil éasca Learn Irish Online sin mo fós lá aimsere seo cad a dhéanam, tá mis sé gobar díorchanis agus mis sé ag tafadú an Podchraoltaí seo. Agus más muoine faoin na rudaí de friúla a dhéanam mo fós tá deargarm le mo fós is íhanam mo fósta agus méid rudaí samúla an bhíon an seans agam iad a dhéanú tá mé an Alan fiseánaí agus Podchraoltaí dhéanam maidir leis an Gaeilge a bhíonú agus rudí maidir le gramadach nó fuamanú nó whatever a bhíonú chuig daoine a bhfuil ag fólam na Gaeilge. A go mála sin sinna lán rudaí mar hampla cosúil le rangan na Gaeilge gobar one-on-one le daoine freisin bíon méid déanamh an obair le ChatGPT agus le Meta agus Instagram agus algoritmí agus rudí maidir le sin. So YouTube chomh ach má chaith mé nó dá mé chur me stócha rud amháin a fiochúach am fust. An rud a thugan an méid sprágu is módam agus an rud a thugan is tócha an tsinne sin dom nó a lasan an tsinne sin onam caithí mé an Podchraoltaí seo aránú agus ní mé rá is sin just mar eall ggóil mé ag déanam Podchraoltaí dearcanis ní bhíon mé ar na seoanna eile ar éisteacht nó léiréis nó ag astrú nó aonte na seoanna eile ar Learn Irish Online ag láirtrin rud ceanna ní ar churbh in áir
ag Gaeilge Weekly. Is tócha téim trí tréimh si de friúla, so orintha beidir níl mór an sungam in Gaeilge Weekly dhéanamh agus tá just fun níos mór orm hon beidir rudaí gan dhéanamh le gramdocht na Gaeilge mar hampla nó beidir tá mé géirí dúir isteach rudaí madra leis an business agus, ads, fógraí, agus algorithms, agus ag buintú sa just AI chun níos mór rudaí a dhéanamh automation agus mar sin sé. So breathan sé agus rís sin an rud jazz madra le post a bheith ad tá sais nó bhfuil cúpla gnéad a friúil ag buint leis. Ach den chuid is mó go háirthe mlíana gábhils fi cuaig Gaeilge Weekly sin an rud ó bhfuil is tócha ag tarint mis isteach agus fiú ag dulgadtí an labba réir ihe de dhaoine ag fécinn sé an Ryder Cup for mixed men of Jesus tá meid trú go mór le Láirí ar maidin agus le Gaeilge Weekly dhéanú agus sin, tá samlán daoine beidir Podchraoltaí agus ar an telefís agus bíonn siad ag sin spréige tócha madra leis na rudí sin agus I've never been so excited to work on a project like this. No payrod atá ach in ná éire moille mar sin faoi Gaeilge Weekly. Ní leichen de seoir so gus cinse go maiid tréimhse taucaí nóir nach maiime chomh is tócha spraigíthe chun Gaeilge Weekly a dhéanamh. Gan an rudaí a níon lom nó tócha an rud is mó a níon le madra le Podchraoltaí dhéanamh mé héin agus bí mé éisteacht leis an méid sin Podchraoltaí tá sé lethir tar éis héinte gur maidin agus hana féin tá lá ó nó beidir ó clig cloiste do Podchraoltaí agus bhí mé éisteacht le Podchraoltaí le Cillian Murphy. Bhí Cillian Murphy ar an Dermot Whelan podcast ceapam, so bhí mé éisteacht le sin agus fiú réir bíon na gachíthe héim a chola bí mé éisteacht le Podchraoltaí éisteacht le beirt na tror nó fiú duine amháin ag caint faoi payrod riad agus go háirthe éisteacht le daoine a thugann sprágu dom, daoine bhfuil sima go montú agus mar sinse. So is tócha an rud is mó ná madra le a bheith ag crothú Podchraoltaí agus an fá a haithníon an format so chomhmórlam ná an saoirse atá ag buint leis. Tá mise an sí san seo. Tá mé nar an labhart faoi payrod is cum tá mé mar hampla inniu tá méid labhart faoi Podchraoltaí, má tá mé gurí labhart faoin rás a rinne méid cúpla láhin an seo sa bhfuil tá mé an, má tá mé ag gurí labhart faoin bolíocht tá mé an níl mé mar níl linsa an labhart faoin bolíocht ach tá mé an tá mé gurí má tá mé gurí labhart faoin na difrachtaí idir an Spáin agus éire tá mé an tá mé gurí labhart faoin Ryder Cup in tá mé an labhart faoi payrod really ní léon seo an agus tá mór an léhann de seo bíon daoine well ní bhrid le labhart faoi seo nó bhaid tú tá spáismhaid chun de Podchraoltaí a bhaint agus ní bhaid tú bhán é chur ar spáismhaid agus tá censorship níontam le sin ar churbed nóchaní ní fungéid den rudaí a bhfuil tú ag gurí labhart fuú táhán labhart fuú ar an seo má tá mé gurí labhart faoi má léhann de siar fithe bliain ó hin agus mis ag fása níos tá an má tá mé gurí labhart faoi pápar nuachtáin in áit a bheith léomh na nuachta ar de fón tá mé an má tá mé gurí labhart faoi whatever taistal agus an taistal tá déantam tá mé an má tá mé gurí labhart faoi a bheith léomh tá mé an. So tá méid sin saoirse agat nach bhfuil tú is tó ar nach bhfuil ad is tócha nuair nach bhfuil tú gceannas ar rud éigean sin beidir an rud is feargus an rud is tábhachtí madra le Podchraoltaí de an áta tosa gceannas ar cad bhfuil tú a géirí labhart faoi. Agus tá an labhart faoi éon ó bhfuil tú a géirí, so má tá mis sé géirí an Podchraoltaí seo dhéanamh an lún tá mé an má tá mé géirí a dhéanamh ar nína ar an déirdíns cuma, ok, beidir go mbeidh sé gcónaí ag dul amach ar an géidí nach tá tú an pre-recording dhéanamh péor bhfuil tú a géirí agus tá mé chun an late show in éireann a lua cúplóir ré an Podchraoltaí seo mar ceapam agus ní mé ag magú faoin late show in éireann ach éonáis classic kind of chat show or chat format nó fiú níl sam Pat Kenny show or news talk no breakfast with whoever is on 2FM and
nuair atá sé bio tá sé níos seachar mar ní le gá nóméad há labhart faoi péad bhfuil tú ag gus ri níl tú ná labhart faoi péad bhfuil tú ag irí tá agenda tá script nó tá an labhart faoi seo an sin tá an commórtas seo dhéanamh an sin caiimiid adbreak a thógáil an sin táid dé nuacht an sin tá an gá árán a chur siúil an sin tá nóméid amháin a gin há bútsúir an chomórtas a ógrú agus amnú agus gachar deile agus go tapí le tugad tú fiid rá níl actually aon spás agam just labhart faoi whatever agus marall gohfuil mé le duine éigen sa stúdio caiimiid bheith déanam cúpla joke mar tá daoine gurí goire agus iad san sa chóir san sin tá producer grá le caiisih labhart níos mó faoi seo nó faoi sin agus má dhéon tú compráidir mar hampla Gaeilge Weekly agus ní méid labhart faoi Gaeilge Weekly just ar nó í sampla éasca é chun é a hort Gaeilge Weekly compráid leis an late show má hín tosa ar an late show mar beidir go bhaidteúir an sóir fra 10 nóid nó 2 nóid teag agus bairthú má tá tú dearc tar éis leabhar a churmach bair 3 nó 4 nóid tar trú rud aigen atá sa leabhar an sin ba Patrick Gaeilge leabhar fra nóid nó cho an sin ba cúpla joke nó ba tell us about the time you were almost became a millionaire at the age of 11 no funny little anecdote and sin agus an sé éis nuair thugann tú gachar as níl ánach cúpla nóméid ina bhfuil tú an ánach sí just labhart agus is dócha de farsantocht a chur núl beaganín ach I gcompráid le mar hampla ar mad ar bhí mé géisteach leis an Podchraoltaí seo le Cillian Murphy just cór oscailte a bhí ann ar feadh ó cléig nó thtar carcan nó 5 nóid agus bhí siad ag labhart faoi the station flow nó táú ar an státe Cillian Murphy nar bhínteag máthú go má nuair nach mínteag go máthú go má orintanta cin fá a thugann sé brisí mór agus is tócha sus mór idir scananí de friúla a dhéanú agus chin chuí a bhín sé ag golbhú agus ní rudí generálta iad bhfuil stócha ar chlí is rudí generálta iad ach sin an rud jazz faoi agus is tá an seansa go labhart nílíonn trórán ama beidir gohfuil si dúirc tar éis rá baimid ag labhart ar feadh ó clé ach sin ceart leir tá neart ama ad an sin an labhart faoi whatever an labhart faoi péród nuair atá ar chléig ad agus má híonn sé droháin tá sé bhná an labhart faoi sin ar late show má híonn sé ar nó I dro áháin agus topic amháin tá Patrick Gaeilge I thógáil leis agus ráis bhfuil caiith mé tá cuaig ceist agam an seo ar an bápar ar mar chóirta so ní féidirlinn sais riff nó ní féidirlinn dul I droháin agus tá méid déanamh beaganín exaggeration an seo tóca chun an codarsnacht a chrathú agus chun an compráid dhéanamh beaganí níos saléire tá sam ar an late show níl sé róchan na fós bín siad an ann teasma a bheith acu ach níl sé mar an ggéine le just ar Podchraoltaí orc le leabhar a bheith ad ní léon tá an labhart faoi seo beidir gohfuil smaoinú generálta ad ach mar tá mar sóil díobse má tá si bh géiste gach seachtain leis an Podchraoltaí go minic tá go mise ar an Podchraoltaí is níl clúam cín chuí araí sé agus is tócha sin orintanta an dríocht atá ag buint leis agus orintanta nuair atá tú I lór rud éigen tá sé deachar chun is tóchan cóhéics eicailte so mar hampla tá muid é ré na Podchraoltaí inis gan fiche nó trocha nó carcha bliain nuair tá muid ag fécinn siar ar na fichidí agus na teens na dégurí is tócha as Gaeilge ba muid ag rá wow ó 2010 2013 beidir bhí Podchraoltaí anna mhór agus bhí gach duine géiste club Podchraoltaí bhí Podchraoltaí ag beag le gach duine freisin na orintanta mo híonn sé mar sin ghfuil Podchraoltaí ag beag le gach duine na léithanta seo agus bhí beidir athrú I gceist freisin maidir le mainstream media I gcompráid le rud ag an nabhsblach a dhéanamh cosú le
Gaeilge Weekly nó cosúla bíon na gach Podchraoltaí tá le fáil bhfuil tá lá Podchraoltaí freisin atá ceangail se le beidir proper nuacht an bíon mise géisteach le Indo Sport mar hampla tá buinte leis an Irish Independent Podchraoltaí ítach atá ann nach ardóin ní Podchraoltaí neamhsplach éachlán mar hampla. Is in le Gaeilge a láint in na Podchraoltaí is Podchraoltaí neamhsplacha iad agus fiú láint in na Podchraoltaí a bhíon mise a géisteach le mBéarla níl siad buinte le aon sais agrúcht mór nó leis an telefís nó aon rud mar sin. Agus gan náit sin rud atá ahraí freisin mar hampla má tá tusa saolaí le 50 bliain ó hin, ok? Tá méid tusa ag géirí labhairt agus is dócha rud éigean a chraolú to broadcast something. Bheith tusa ag smaoine bhfuil caiim mé postáil le RTE nó caiim mé postáil fiú leis an Irish Independent agus the Irish Times agus na papar nuacht an stócha ní ráhairt or ní rá an seans ad is tócha labhairtríon or just bhí an seans ad scríú so bhíart a bheith RTE nó TV3 nó TG4 agus ó nó ar an radio ar Gaeilge BFM nó rud ag an mar sin ach seachas é sin ní rá an seans ad ach na léon de seo tá sé ó bhád níos oscailte agus tá tú an Podchraoltaí hosú. Ní chaithí tú le mise ní léon buinte agam léon agrúcht mór ní léon buinte agam na RTE le radio rirá le radio na Gaeilge don ní churbe. Just bíon mis an seo thosaigh mé leanúint agus thosaigh mé ag déanamh Gaeilge Weekly agus is tócha sin rudíonnta ná tá sam tá míbhantáistí le seo freisin feictar an méid sin fake news inis agus feictar an méid sin disinformation ar linn agus tagan a láint sin a rudí sin as mBéarla an léithin de seo mBéarla ar an idirlín tá aon duine in an rud ag an chur ar an idirlín agus just seafóid atá ann na chuid mó den am agus tóchan sin bín tú fécant ar láint an publications agus is seafóid a bhíon siad san ag chur níos feictar an Daily Express an sin nó an Daily Mail sa réich Déanta agus just ag in sin spréige gach lá. So níl sam actually an aib é sin a bhainean le gná daoine a bheith in an postna a dhéanamh agus níl sé just iiriseoirí amháin gur féid a rudí a chur a níos an sin ar lína tá aon duine an rud a chuir san níl sam réidir an aib mhór í sin is tócha Gaeil ach arís scéal le lá eile cinse agus scéal beidir beagán é níos dá íire. Ach man se leis na buntáistí gcónaí ar an Podchraoltaí matlam díreasteach ar na buntáistí in áit díreasteach ar na míbhuntáistí a bhainean le rud éigean agus mBéarla nach bhfuil ort an is a bheith ceangailte agus tá a gin an méid feibhne atá ann le mar hampla atá tosa géirí postir RTE ok seans go mbeidh próséis féráilte ag gnamh cinenne seans go mbeidh just mac duine ag an eile bhfuil atá gcópair ag RTE hana féin tá siad san thunam postáil agus tá beagán í nepotism agus mar sinde. So sin an rud ionach maidide leis an idirlín maidide leis na meán ó síalta maidide le Podchraoltaí agus is tócha an ré nua an ré digitach seo. Tá sé bhád níos oscailte agus bhád níos féráilte taontaine in an rud éigean na chrothú agus má tá tusa iad a chónaí mar hampla is sa bhfuil agus ní linn buinte agus nó ní linn simad obair le TG4 nó RTE nó 2FM nó Gaeilge BFM nó inrad mar sin tá an de rud héana dhéanamh agus fé blian ó hin just níor tú an le cad bhí tú chun déanamh fé blian ó hin tá sam grá pirate radio stations agus grá is tócha bailí de friúla ar ina daoine iireacht chun an rud seo dhéanamh an neodtá tú an é dhéanamh I form agus I meach a bhád níos a fagóla agus a bhád níos profisiúnta agus just a bhád níos fearr agus a bhád níos éasca ceapam héin ar éonos. So sin gan teag cean san a rudí is fearr an siar se tuag buint leis tá tú ná leabhar trí pérod tá tú nána dhéanamh tú héin ní caiith tú a bheith ag bra ar aon den eile. Mar hamplan ar bhíon mise ag déanamh an Podchraoltaí seo literatéis an Podchraoltaí seo hafaidú caiim an intro a chur an sin déanamh an export Shame go Spotify, no podcasters.spotify.com. Corman Podchraoltaí straach leis an description agus an clúdach freisin an cover agus sinné tá sé déanta agus ní chosnaíonn sé aon rud ní chaith mé íoc as an Podchraoltaí a chur níos agus sinné agus tá sé cóéasca agus cóscailte agus ríis just beagnaí níos féráilte agus orintanta nar bhíon daoine gcónaí
ag leabhart faoi deocradí agus beidir, bín mise ciontach ar an bodcrail seo as seo a dhéanamh ag leabhart faoine deocradí a bhainein leis na meán thosaitheoirí a bhainein leis ar nid élíonn ach freisin tá sé anna is go an dearmad dhéanamh ar na rudí iontacha a hagan nó atá díreacht tar éis teacht amach le 5 bliana nús nó 3 bliana nús as an idirlín agus gan podchraoltaí agus cé go bhéasca is atá sé chun podchrail a dhéanamh sin rud nó ceann sin na rudí is fearr domsa chomh maith le sin. Freisin is dócha tá sé simú gur rud chomh simplí é podchrail agus luí mé na rinne mé tagart is dócha chuig seo níos luútha ar an bodchrail in jobhí mé leabhart beaganín faoi ré digitach agus tá gachrad a chomh casta tá méid sin sunraí ag eis le gachrad agus an méid sin technoliacht agus orintanta bíonn sé beaganín overwhelming béidir ach le podchraile tá sé có simplí. Ní leanach mar hampla tá sé géiste le podchrail leis, ní leanach mise ag leabhart duine bháin ime éonar, ní léon rud eile. Má stop me ag leabhart. Tá dead air, ní léon rud agus le sin é tá sé có simplí. Bhí tú an podchrail a dhéanamh 100 bliana hin. Ok, beidir ní rah Spotify ann agus ní rah an idirlíon anns ní rah tú an é úslódáil. Ach fósta do nádal ar asci an thosaí BBC Radio ceapam thart ar 100 bliana hin níos na 1950 agus is dócha na seóna bhí arsúil ar BBC Radio podchraoltaí, a bhí iontu go thufaigúil just duine atá ag leabhart ar nóid tá sé beagnaí difriúil le léinn segus mar dúirt mé comhhéas gan chun é a hafadú agus chun é a chur ar líon a bhí bhád níos mó technoliacht agus bhád níos mó iireacht is dócha i gceist 100 bliana hin. Ach tá sé go simplí, gomráid leis an méid sin rudí eile is dócha tá popular na léonnta seo maidir le bitcoin, cómh casta agus cómh deacar an bitcoin a thuiscint AI. Tá sé cómh deacar chun AI a thuiscint seach podchraoltaí ní leanach duine bháin nó burt ag leabhart le céile agus tá sé simú, a rís trocha carcha chuig 60 bliana hin bhí tú an podchraile a dhéanamh ach is really rud tá dúirt tar éis éirí níos mó agus éirí níos cáiliúla agus éirí mar rud mór agus rud popular le 10 nó 2 bliana de nús go háirithe le 10 mbliana a nús. Agus orintanta bí méid smaoineh faoi cén fá a bhfuil sé mar sin, cén fá a bhfuil an méid sin éalamh nó demandas dócha ar just a bheith géisteach le duine ag an eile ag leabhart. Gan éon big effects, nó gan éon features, nó gan éon interactiveness, just, tá tusa ag síon sin, nó tá tú ag réir, nó ag siúil, nó sa chóirgus, tá tú géisteach lemas, ní léon rud eile ar siúil, ní léon rud ag buint leis, really, just mis ag leabhart, agus, is dócha ar an gcuid móide na podchraoltaí eile a bhíon tusa ag leabhart lo bíonn tú ag géisteach beidir le chorá, idir burt nó idir chur, agus sin é tá sé có simplí. Agus beidir margheall ar an méid technoliacht atá agén inar saolanna na léonnta seo, agus margheall ar cúchomh casta agus atá rudaí, agus caiith tú de chánacha dhéanamh, agus caiith tú, a bheith 7 óir nó 8 óir a chluig gach lá ar an idirlí nó ar an scáilán iad a cheach agus beidir níl tú tíomh mu an ómarcha agus beidir níl saolanna anna nádartha agén orintanta. Beidir just thomaid géirí rud ag an níos nádartha níos simplí, just a bheith ag éisteach le daoine, agus beidir margheall go mbíonn mud ag cathú an méid sin ama ar na phones agus margheall go mud beagnaí dí cheangailte. Tá chorá de dhí orin agus tá muid géirí an chorá sin agus fiú an cóúidir sin mas buinem féin siar ar amantí difriúla a héal beidir nuair a bhí mé. Nuair nach rá beidir mór an daoine agam a héal, nó just bhí mé dul tú tréimh se agus bhí mé caitheamh níos máma im éonar. Ceann sin a rudaí chairrí go mórlam ná éisteacht le podchraolta. Mar fiú man rá aithnead ar na daoine ag leabhart ar an bodchrail agus fiú man rá aithne acusan airtsa. Well fós bmhothaí tú grá tú sais i ggórá le duine éigean agus grá tú ag síon siad beidir tá daoine ag éisteacht leis an bodchrail le seo agus beidir ní bhíonn sibh cathú nó mar cáma le daoine eile ar an géadaín nó ar an déireadaín is maith libh síos agus éisteacht lom mar feadh leth agus mas rud é gohfuil sé mar sin agus mas rud é
gomín tú a géisteach le Gaeilge Weekly mar ealar sin tá súlam gur féidir am carúlibh ar bhealach éig in na stócha ach an cóúidir sin agus just sa bheith beidir freisin arís scéal eile nó G-sport eile le haid lá eile beidir goil se an brnach freisin ghfuil muid mar socaí as a society inis ag bra ar rudaigh sa le Podchraoltaí agus córáte le daoine nach bhfuil aithne a gíon orthú i dáit just a bheith dul chuig an café nó chuig an teachtarhanna nó chuig an run club chun labhairt le daoine agus a bheith face to face le daoine Beidir is féidir le labhairt faoi sin freisin níos mó héanaar just an chorás tóg agus cean sin a rudí dearnacha a bhfuil méid gur labhairt fiú ná ceapan go nádartha ar Podchraolta má tá mar hampla na bhí mé géisteach ar máid an na German Whelan agus Cillian Murphy ag labhairt ar feadh carcanóid chuiganóid. Tá sé anzachar chun chur géal ar fan méid sin ama. Caiitú a bheith tú hain má haon Cillian Murphy ar an Podchraolta sin agus ar an seocha. Níl me seo chun a bheith mé hain, Tá mé seo chun iarachtaí anó a bheith mar seo nó mar an duine sin nó tá mé chun chur géal ghfuil mé níos whatever, ghfuil mé níos réchúsí ná mar tá mé an áir nó tá mé chun chur géal ghfuil mé actually níos dáire nó ghfuil mé níos ládra ná mar tá mé inar. Ok, beidir an leit rís chun an sampla agus rís níl ag tuairt amach faoin leit as matlam an leit seo. Ach, gom leis go. It's just sample éasca agus by aithne gin le gach den a géisteach seo ar an leit seo nó Graham Norton show nó ar beidir is actually sampla níos fearr an Graham Norton show mar tá sé sin chomhplánáilte agus scripta agus tá tún an cluiche seo dhéanamh inis agus an sin tá tú an labhairt ar fan nóid amháin faoi de labhar nua nó de scanna nua an sin tá an rud seo dhéanamh leis an audience agus tá sé síos níl mise mar an duine tag fécans ar an glór. Níl clú amsa nó níl méid fáil amach aon rud faoin duine faoi mar hampla Cillian Murphy nuair atá sesin mar ar an seo. Ach dul ar asfuig mar hampla an leit so má tá tusa an sin mar ar fad genóid de glabhairt tá sé bhád ní sééis chun chur géal chun just fra genóid tá mé chuna bheith mar seo agus tá mé chun taitnamh níos mó le daoine ag fécinn sa bhaile an sin ach carcha chuiganóid oriclaigh tá sé an deachar chun an chur géal domsan rud céanas tó gur Gaeilge Weekly orintha tosníam ag labhairt faoi péirad mar hampla cúpla seachtain ag labhairt faoi sport agus tar éis fé nóid tá sé bhád níos dáire nó ag déanú ag labhairt faoi rudí níos tábhachtaí mar hampla faoi sport na man agus faoi an targad atá le fáil nó an visibility an feicálacha atá le fáil le haid sport na man. Is tócha just go nádartha agus níl mé cinnta cían fá go nádartha nar tá duine bháin nó burt just ag labhairt agus rís ní léon rud eile ní léon features nó games nó whatever just í ag labhairt just córa go nádartha chéan sé I dro. Ní mé géirí rá I dro níos dáire ach gáit sé gan bhfuil sais níos tábhachtaí even am a rís just ag éisteach le Cillian Murphy ar máid agus sesin ag labhairt faoi an próséis atá aige agus a bheith sa state of flow ar an státe agus bheith nervhí seach agus rudí níos persanta tócha agus faonn tú amach ceam go nádartha chéan sé I dro a bhfuil ag buint níos mó leis an dearca atá ag duine ar an saoil agus an chuí a bhíon an duine sin ag smuoinú faoin saoil agus domsa tá sé sin fíor hábhdach tá mi sin an teach déir ar an Podchraolta seo agus labhairt faoin Gaeilge agus gramadach na Gaeilge agus an tuise ginideach agus is tócha gur féidir le sin carla daoine cean sin na fána a bhfuil mé ag éirí just labhairt faoi gacrad seachas an Gaeilge ná ceapan ghfuil sé níos síimsúla díobhse agus go mbeidh sibse in an níos mó taitnamh a bhainteas má táimid just ag labhairt faoi péiread ag labhairt faoi Podchraoltaí go leiscéil an tachtain seo agus ag labhairt faoi sport cúpla seachtain nó hin agus ag labhairt faoi casreis agus an phleaid ceol an sin seachtain nó chó hin freisin. So mar dhealar sin déanamir is tócha labhairt faoi rud eile agus rís ar Podchraolta tá an siirse sin agam tá scóp mar déir fáil méarla sin agam chun labhairt faoi
rudí eile agus go náidir ceapan tar éis 5 nóid ag tar éis 5 nóid nar tatú sa chuid seo de Podchraolta bíonn sé dúirc tar éis dul I dro beag ní níos persanta agus tatú lán fáil amach cin chuí a bhín duine ag smuoinú faoin saoil agus just beag ní níos tá focail ionta go mBéarla heartfelt beidir ní sin an focail just beag ní níos intimate nó personal is dócha agus sin ceann an rudí freisin a haithníonn go mór lom maidir le Podchraoltaí. Agus ní ceapan ggóil seo Déanta am ag labhairt faoi Podchraolta an méid grá tám do Gaeilge Weekly agus just an seans agus cíomh buíoch agus tá mé chun an seans a bheith agamas tócha chun a bheith ag labhairt chuile seachtain libhse ach cían fá a dhéana mé a formáis Podchraolta agus ní bhíon mé is duine cruthóg mé so I gcónaí ceapam bhí mé chun mé héan a chur an uail trí format éigen béidir bhí mé chun é dhéanamh le ceol le árán éigen béidir bhí mé chun é dhéanamh le níl sam a bheith an radio nó rud ag an scríomh agus is íbhil an bheith scríomh sin an céim atagam tá céim agam san nuair seoirt ach sa deir ceapam margheall na rudí sin ará mé ag labhairt fuú inneo margheall an saoirse ag buint leis margheall an tám atá ahead agus nachfuil Jeffar ar tá me sin an Podchraolta dhéanamh agus labhairt fa orga le gá org le má tá mé géirí tá mé bíon na chréicne anis so níl mé chun é sin a dhéanamh ach má tá mé géirí is féidlam agus an sin a bheith éisteacht le Podchraolta he's just an cóúidir sin a bhead agus is rud có simplí é agus a bheith in an siún all isteachfuig daoine difriúil agus a méid sin all amach faoi daineach éis ní just so tells about the time you slipped on a bit of ice in London like inastam actually faoin dearcha tá ad the hail agus an saoil I gan ráilta agus sin just cúpla ceann sin a rudí is tóca haíonn go mór le maidir le Podchraoltaí agus tam fiormhuíoch rís Jane America an Podchraolta seo margheall go mína min sin dúiltcha sóranta sta meán na leitheanta seo agus bhí rudí bhád níos fearr 5 bliain an 3 bliain an Jane America tan rá no, actually, tá rudí iontacha ar siúil níos agus I gceann 5 nó 3 bliain baimid sig fécinn siar gra Golden Age of Podcast, Golden Age, listen to Podcast 2025, it's brilliant. Jerem se agus tosa ag éisteach le seo le lad is civil just harping on faoi chuilerod as Gaeilge ach is tócha má tá tú ag éisteach leis an gcuid seo sin Podchraolta seans má go bhfuil tú tar éis taitneamh a bhaint as. Screenóid an sin an sachtan seo guys mar dúirt méid tús an seo tá fearmhuíoch as do chuid taíocht do mí buchas as a bheith tilnasteach agus tásúlam go mbeidh an seans a gcín labhairt a rís I gceann seachtain amháin. Mí buchas bíag seachtain agus deir seachtain aonta aga bhar fad sláán agus bannacht.